Ia, talofa, talofa, talofa lava, viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o lenei foi ua taitaiina mai lo outou soifua, ia ma se ola vaivai o le auauna nei, ua lava le tatou polokalame faifaipea o Tala mai Samoa e pei ona i ai foi lenei aso Faraile, le aso 19 lenei o Novema, ia, 2021. Ia, e usi mai loa lau faafofoga o nisi nei o mea na tutupu, ia, ma ole a tutupu foi i totonu o si o tatou atunuu. O lo o teena malosi se tasi o sui tauva lea ua saunia atu mo le faiga palota laitiiti ia Faalogo Ivans Chan Tong i e tuuaiga faapea o lea ua faatea o ia mai lona afioaga o Malie. Saunoa Faalogo e faapea, sa oo atu nisi o matai i le maota o le sao o lo latou aiga ma faatonuina e aua ne i faatinoina ni faalauiloa i le latou afioaga. Ina ua fesiligia o ia e tusa ai o nei tuuaiga na faaalia ai e Faalogo e faapea, e le i ai ma se matai ua oo atu ia te ia ma faailoa atu, o ia ua faatea ese mai ma Malie. O le aso ananafi, lea na fuafua e fai ai se faalauiloa a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Malie. Peitai, na faailoa e le Taitai o le FAST ia Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt i luga o upega tafailagi i le taeao ananafi, ona o nisi o mafuaaga le maalofia, ua le mafai ai ona faatinoina lenei faalauiloa. Ui i lea, na faaalia e nisi o matai o le afioaga Malie faapea, o lea ua maea ona faia le faaiuga e faatea ai Faalogo mai le afioaga. Faaalia e nei matai e faapea ua maea ona faia le faaiuga a le afioaga o Malie e ala i le latou fonotaga faalemasina i le masina ua tea, e matua faasaina ai so o se faalauiloa ona toe oo atu i le afioaga, aua o lea ua uma ona ave faamanuiaga a le afioaga i sui tauva e lua mai Malie, o Faalogo Ivan Changtong o le o le Vaega Faaupufai a le FAST ma Faamausili Siona o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Peitai i le aso ananafi lea na vaaia ai e le afioaga ni tapenaga o faleia i luma maota o le afioga ia Leafa Vitale ua faailagi le folauga ma toe fono faatopetope ai loa le afioaga ma iloa ai ua le usitaia e Faalogo ia le faaiuga a le afioaga e ala i le avatu pea o le faalauiloa a le FAST. Ua faamaonia mai foi, ua faatea ai foi ma se isi o matai mai Malie ia Maligi Apu Filipo, o ia lea faapea na fesoasoani malosi ia Faalogo ina ia oo pea le faatinoga o le faalauiloa lenei a le FAST i le aso ananafi. Mo le silafia, o Faalogo e ono i ai sui tauva lea o le a tamomoe mai mo le faiga palota laitiiti a le itumalo Sagaga 2, lea e lua mai le Vaega Faaupufai a le FAST, lua mo le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le toatasi o se sui tutoatasi. O le aoauli analeila lea na tuu e fofogaina ai se iuga o le Faamasinoga Maualuga e faasaga i ni matai mai le afioaga o Samatau ia Mutimuti Teleiai ma Teleiai Emosa Malaga Elia. Peitai e le i mafai ona faatinoina ona o lea faatoa oo atu i luma o le Faamasinoga Maualuga ia le tele o faamaumauga manaomia aua se faaiuga a lana afioga i le Faamasino ia Vui Clarence Nelson. O Mutimuti ma Teleiai na ola ioeina o la moliaga ina ua faatoa fofogaina lenei mataupu i le aso muamua o Novema o le tausaga nei e tauala atu i le la loia le afioga ia Sifu Eva Maureen Tuimalealiifano. O lo o molia Mutimuti i moliaga e lua o le sainia faamalosi o se pepa matai, ae o Teleiai o lo o molia i le moliaga e tasi o lona faaaogaina o se pepa matai na sainia faamalosi. I le aoauli nei, le fofogaina o lenei mataupu na toe tolopo ai e le Afioga i le Faamasino ia Vui le fofogaina o iuga mo i laua uma nei, ona o lea e le i oo atu se lipoti mai e na aafia, ae le gata i lea, o lea faatoa tauaaoina e le Faamasinoga lipoti mai le Ofisa Faanofo Vaavaaia ma faafinauga mai loia uma e lua, o le itu a leoleo ma le itu a i laua o lo o molia. Na ave ai le faamanatu a le Afioga ia Vui i matai nei e lua ina ia tautuana e faaauauina pea ona saini ona e ogaoga moliaga o lo o molia ai i laua. O nei soligatulafono e tusa o faamaumauga a le Faamasinoga o lo o faaalia ai o le va o le aso 1 o Novema 2019 agai ia Ianuari o le tausaga e 2020 lea na tulai mai ai nei soligatulafono e ala i le saini faamalosi a i laua nei o le igoa o le sui a le nuu ma le faaaogaina o se pepa matai sainia faamalosi. O le Aso Faraile la o le vaiaso fou lea ua tuuina atu ai le lauina o iuga a le Faamasinoga mo nei matai e toalua. E le i mafai foi ona faataunuuina i le aoauli nei le lauina o le faasalaga a le Faamasinoga Maualuga mo le susuga ia Eteuati Ioane ona ua faaalia e le itu a leoleo e le o sauni mo le mataupu. E pei ona fofogaina i luma o lana afioga le Tamaitai Faamasino ia Tologata Tafaoimalo Leilani Tuala Warren, Na talia ai e lana afioga le talosaga a le loia a le itu a leoleo ina ia tolopo mo le isi 2 vaiaso ona e le i maea a latou tapenaga mo vaega uma e tuuina atu ai le latou finauga i se faasalaga a le faamasinoga mo le susuga ia Eteuati. O Eteuati Ioane ua maea ona ia ioeina ona moliaga e oo atu i le 265 o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega e pei ona sa faafaigaluegaina ai e le Faalapotopotoga o Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata Lautele po le NPF i le vaega le penisione. E pei ona i ai faamaumauga a leoleo o lo o taua ai, o nei gaoioiga a Eteuati sa ia faia i penisione a nai tinā ma tamā matutua ua lagomau mai tiasa e ala i lona faaaogaina faagaoi. E oo atu i le $143,600 ia le aofaiga o le seleni lea na ioeina e Eteuati sa ia ave faagaoi e ala i penisione a nai tagata matutua o maliliu mai le vao o Ianuari 2016 agai mai i le masina o Setema o le tausaga e 2019. O le susuga i le alii loia ia Afamasaga Michael Soona Lole o lo o tulai mo le alii o Eteuati e finauina se faasalaga tau māmā a le Faamasinoga mo le o lo o molia. O le aso 3 o Tesema lea ua tuuina atu ai le fofogaina o se faasalaga a le Faamasinoga mo Eteuati. Tala mulimuli a oo mai i le taimi nei, e le o manino mai po o le a se tulaga ua oo i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo e ala i tuuaiga i faiga faaalatua ma faiga piopio lea o lo o tuuaia ai le sa avea ma failautusi a le Fono Aoao Faitulafono a Samoa ia Sefuiva Charlene Malele lea ua savalivali atu le 3 tausaga. O le masina o Ianuari o le tausaga e 2019 lea na faamuta ai le auaunaga a Sefuiva ina ua maea se suesuega a le Ofisa Suetusi e ala i ni faasea e pei ona faauluina atu e le ave taavale a le Ofisa o le Fono. O nei tuuaiga o lo o faaalia ai le faaaogaina faaletatau o tupe a le Fono, o tulaga tau tagata faigaluega ma le soona faaaoga faaletatau o meatotino a le Malo. O lenei faasea na tuuina sao atu lava i le Afioga i le Palemia i lena vaitau, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ma faatonuina ai loa e lana Afioga se suesuega a le Ofisa Suetusi Sili. O nei tuuaiga uma na faapea ona tuuina e le Suetusi Sili i le Afioga ia Fuimaono Afelē Taimalelagi i totonu o le Lipoti Faaletausaga a le Ofisa Suetusi Sili i le tausaga 2018/2019. O nei tuuaiga o lo o faaalia ai le faia o faamaumauga sese i tupe mo le Fono, aua lava le faaaogaina i mea taumafa, ae le gata i lea o le faaaogaina sese o meatotino a le Malo i taimi a o avea Sefuiva ma Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. O le masina o Aokuso o le tausaga e 2018, na faamaeaina ai le tautua a Sefuiva, ae o le 6 masina mulimuli ane, na faamuta ai loa lana auaunaga pe na terminate ai loa. E le i mafai ona maua mai se faamatalaga lata mai le Matagaluega o Leoleo i le mafuaaga o le faatuai o suesuega i lenei mataupu. Faafofogaaga a Samoa, ia aemaise o nai a tatou paaga, ia o se tepa na e ala i nai a tatou tala e le gata mai le Faamasinoga, ia a o nisi foi o mataupu o lea lava o lo o tulituli e le au faasalalau, ia po o le a le mea ua oo ai suesuega e pei ona i ai le mataupu mulimuli lena, ia ae malo lava le tauatai, malo le folau, ia o lea foi ua oo mai siui, ia o tiute ma faiva, ia o le aso faaiu o le vaiaso, ia ae ou te iloa o le a maua le faaopoopoga o tatou tala mai Samoa pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua i le amataga o le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, ia, manuteleina lau faasausaga o le atunuu pele, faatofa soifua.